Mah tikah tu Laimi pastor lakah tampi ummi cu ram rian le Pathian rian hi cawh ding si lo tiah a timi kan tampi. Thongkhat zakua sawmruk le kum sarih October thla ni 13 ah hika Tawng America he raldohnak an thok. Mah lio ahcun communist pawl nih an uk hna caah khan siangngakchia pawl nih kan celh ti lo kan doh lai ti si. Mah tikah cun RC Fada pa kha an va kal i a tawinak in cun pastor pa kan nih hi thil ding lo injustice doh dingah ramtang ah kan um cang lai kan ti. Kanmah te lawng in cun lam hmaan kan hmuh khawh lai lo caah pastor pa na kan zul kho lai maw ti an rak ka sawm i ka ruahmi cu ciah cucu luatnak rian ral doh cu pastor rian ma si ti kha ka ruah ṭhan tikah ka thluak ah pup chuakmi cu zia dinlonak doh dinlonak doh cu Khrihfa rian pei si cu ti ka theih i cu ni thawk in cun ramtang ah ka lut ve. Cu pa nih cun ramtang ah cu a umpi hna tawinak in cun Tawng America hi communist uknak tang in an luat.